Yohanes istilah jih hanya nabi, hanya utusan, hanya rasul. Sidroe nabi nyang ka geu-utus lé Tuhan keu ubena ureuëng untuk imeusaksi teuntang Tuhan Yesus. Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom alaikum, Isi Muhammad Sia. Salam aki. Aku kabarkan Injil keselamatan. Bapak Ibu dikasihi Tuhan, ketemu lagi dengan saya Evangelis Abraham Effendi Usman. Bagaimana kabar Bapak Ibu semua? Tentu luar biasa. Nah, saudaraku, saya akan melanjutkan lagi pembacaan kitab suci Injil Yohanes dalam bahasa Aceh. Nah, sekaligus saudara belajar bahasa Aceh. Kepada saudara subscriber pencinta channel Injil Haba Gét, saya mengajak saudara supaya saudara juga bisa memahami bahasa Aceh, bisa mengerti bahasa Aceh. Siapa tahu saudara pergi ke Aceh nantinya, saudara bisa bahasa Aceh. Ketika kita bisa bahasa Aceh, orang setempat, penduduk setempat itu sangat suka kepada kita apabila kita bukan masyarakat Aceh, tapi kita bisa bahasa Aceh. Orang Aceh itu sangat suka. Dan itu sebenarnya bukan saja orang Aceh, semua golongan, semua suku daerah pasti suka ketika ada orang lain yang memahami dan mengerti bahasa penduduk setempat. Nah, saudara lôn banmandum, lôn malam nyoe akan lôn lanjutkan baca kitab Injil di dalam Injil Yohanes 1 ayat yang ke-6. Meunyoe malam baroe ayat nyang ke-1 sampai ayat nyang ke-5. Malam nyoe talanjutkan ayat nyang ke-6 sampai ayat nyang ke-12. Lagée nyoe bunyi firman jih nyang geupeugah lé Tuhan nibak ayat Yohanes 1 ayat nyang ke-6. Troklah sidroe utosan Tuhan nan jih Yohanes. Yohanes trok untuk ibi keusaksian keu ubena ureuëng, supaya ubena ureuëng jeuet keu saksi teuntang trang nyan, supaya oleh trang nyan ubena ureuëng jeuet keu peucaya. Ayat nyang ke-8. Yohanes kon trang nyan, teutapi Yohanes nakeuh hanya ureuëng untuk geubi keusaksian teuntang trang nyan. Yohanes istilah jih hanya nabi, hanya utosan, hanya rasul. Sidroe nabi nyang ka geu-utus lé Tuhan keu ubena ureuëng untuk imeusaksi teuntang Tuhan Yesus, yaitu trang atau cahaya, karena Yesus nyan nakeuh cahaya keu geutanyoe manusia, trang keu geutanyoe manusia. Maka jih, soe mantong nyang ka peucaya keu Yesus Kristus, maka ureuëng nyan na trang Tuhan lam até dan pikeran gobnyan, serta cahaya Tuhan nyan jeuet keu sente ataupun lampu keu langkah kaki sidroe-droe ureuëng, sehingga ureuëng nyan watée geujak, meunyoe na trang Tuhan lam até geuh, lam pikeran geuh, maka ureuëng nyan han mantôk. Han mantôk ngon batée, han mantôk ngon kayée, han geugrob lam krueng, han geugrob lam lueng. Pakon? Karena na trang Tuhan. Na trang Tuhan nyan keuh nyang bi tapak, nyang bi jalan keu ureuëng nyang peucaya keu Yesus. Karena Yesus geupeugah keudroe geuh bak geutanyoe banmandum nakeuh, "Lôn nyoe trangnya Tuhan. Lôn nyoe trang dunia, akulah terang dunia," nyan kheun Yesus. Hana nabi meusidroe pih seulaén Yesus, hana utosan meusidroe pih seulaén Yesus, hana rasul meusidroe pih seulaén Yesus nyang jeuet kheun, nyang geuteujeuet kheun bahwa gobnyan nakeuh trang donya. Pakon Yesus geuteujeuet kheun droe geuh bahwa gobnyan nyan trang donya? Pakon nabi-nabi nyang laén, Nabi Zakaria meuseujih, Nabi Ishak, Nabi Ayub, Nabi Syu'aib, Nabi Ismail, Nabi Ishak, geupeugah droe, "Lôn nyoe trang donya, awak droe harôh patéh keu lôn. Soe mantong nyang jak meulalui lôn, nyang jak meulalui trang lôn, ureuëng nyan han tantôk. Han tantôk ngon kayée, han tantôk ngon batée." Pakon hana peugah lagée nyan? Pakon hanya Yesus sidroe manusia, sidroe pribadi nyang geupeugah droe geuh, "Lôn nyoe nakeuh trang donya. Maka simeurangkasoe ijak meulalui trang lôn, ureuëng nyan akan aman, Aman di donya, aman di akhirat. Nyoe kheun Alkitab lam Injil Yohanes 1 ayat nyang ke-7 dan ayat nyang ke-8. Maka jih beutapatéh, beutajak, beutapeucaya keu Yesus nyan, supaya tanyoe nak na trang udeb, supaya geutanyoe nak na trang até teuh, nak geutanyoe nak na trang pikeran teuh. Lagée lôn awai, lôn awai kujak meuneuheuet droe ku. Peue nyang galak kupeulaku, maka tantok ngon po nyoe, tantok ngon po jéh. Lé that lôn kubuet salah. Seb brat salah. Kulakée amphon bak Allah. Oh, lim, hana treb bak nyan. Rhot lom bak ampung nyang sot. Rhot lom bak uruek nyang sot. Óh lheueh nyan lakée amphon lom bak Allah. Hana treb bak nyan, rhot lom nibak ruhuem nyang sot. Pakon lagée nyan? Kareuna lôn hana trang Tuhan lam até lôn. Kareuna lôn hana trang Tuhan lam pikeran lôn. Lôn jak meunurot meuneuheuet droe lôn. Lôn jak meunurot keudagingan droe lôn. Nafsu droe lôn. Tatapi lôn pike lôn na lam Tuhan, teunyata hana. Pajan lôn na lam Tuhan? Watée lôn peucaya keu Yesus Kristus. Meunan lôn peucaya keu Yesus Kristus, maka trang Yesus, trang Tuhan nyan na lam até lôn, na lam pikeran lôn, dan trang Tuhan nyan nyang peusente keu lôn, nyang peupeungeuh langkah lôn, nyang peupeungeuh tapak aki lôn, seuhingga lôn han teuantok, lôn han teugantoh, lôn hana kugrob lam lueng, hana teugrob lam krueng, hana teugrob lam alue. Pakon? Kareuna na trang Tuhan nyang peucahaya, nyang bi cahaya nibak langkah lôn, nibak jalan lôn. Bahkan lam kitab Taurat geupeugah, Tuhan seb sayang geuh, Tuhan seb seunang geuh, Tuhan seb galak geuh keu ureuëng nyang tem meurunoe Taurat. Nyang ureuëng nyan galak keu kitab Taurat. Nyang ureuëng nyan galak keu peungajaran Tuhan. Nyan Tuhan seb brat seunang geuh. Maka jih lôn harab bak ureuëng droe banmandum soe mantong nyang deungoe video nibak kali nyoe, ci tabuka até geutanyoe. Meunyoe le ureuëng peugah kitab ka geupeupalsu, nyan kon mandum nyan. Kiban cara tateupeue palsu, tanyoe hana pernah tabaca kitab. Lagée lôn awai, lôn awai kupike meunan cit bahwa Alkitab nyan ka geupeupalsu. Ka ipeupalsu, ka ipeutamah, ka ipeukureueng lé manusia. Pakon lagée nyan? Kareuna kudeungoe nibak teungku-teungku lagée nyan, atau bak ustaz-ustaz lagée nyan. Teutapi lôn hana pernah kubaca kitab. Teungku geupeugah, "Bék baca kitab, kitab ka ipeupalsu, ka ipeumensoh, ka jigudangkan." Ya, teunyata dalam saboh rukon iman nyang geutanyoe imani teutuléh geupeugah hinan meuiman keu Kitabullah, keu kitab-kitab Allah. Nyoe kan kitab Allah. Maka jih, baca ilée. Hana sah teuh tamat kitab nyoe, hana sah teuh. Baca ilée. Lôn awai seb brat paléh, kan mandum ureuëng geuteupeue, ureuëng gampông lôn seb brat geuteupeue, ngon lôn nibak dayah seb brat jiteupeue bahwa lôn paléh that. Lôn kujak meunurot droe ku, meunurot pikeran droe ku, meunurot nafsu droe ku. Pakon? Kareuna hana cahaya Tuhan. Ilôn kupike ék kulewati nyan banmandum. Teunyata han ék. Meunan lôn kuturi Tuhan, kuturi Yesus Kristus sibagoe Juru Seulamat lôn dan Juru Seulamat ubena geutanyoe banmandum manusia, maka lôn jeuet kulangkah sitapak demi sitapak, sitapak demi sitapak, silangkah demi silangkah. Nah, talanjut lom baca. Ayat nyang ke-9. Trang nyang seusunggoh jih na kheueh nyang geupeutrang ubena ureuëng, karab trok keunoe lam donya. Arti jih, Yohanes ibi keusaksian keu geutanyoe manusia, keu geutanyoe ureuëng bahwa trang nyang seubeutôi jih akan trok keunoe u donya. Karab trok keunoe u donya. Soe trang nyang dimaksud lé Yohanes nyoe? Yohanes ibi saksi keu ubena ureuëng bahwa siat teuk trang nyang tanyoe deungoe-deungoe nyan karab trok keunoe u donya. Nyan kheueh nyang dimaksud lé Yohanes na kheueh Yesus Kristus. Nah, ayat nyang ke-10. Yesus ka na lam donya. Ia, Gobnyan ka na lam donya nyoe, dan donya geupeugét lé Gobnyan. Arti jih donya geupeugét lé Yesus, teutapi donya hana jituri Gobnyan. Nyan, Yesus geupeugah, Ka na lam donya nyoe, dan donya nyoe geupeujeuet lé Yesus, geupeugét lé Yesus, teutapi dunia nyoe hana jituri Yesus. Ha, donya hana jituri Yesus. Pakon hana jituri Yesus? Karena geutanyoe ka tapatéh haba nyang galom beutôi, nyang galom teuntée beutôi. Toh haba nyang galom teuntée beutôi? Geupeugah lé ureuëng-ureuëng dilée, lé ureuëng awai, lé ureuëng chik geutanyoe, lé ureuëng-ureuëng tuha, bahwa Alkitab nyan ka palsu, sehingga tanyoe hana tabaca. Bahkan yo di tanyoe tamat Alkitab nyoe, karena geupiya-piya lé teungku. Nyoe kamat Alkitab nyan durhaka kah, nyoe kamat Alkitab nyan kah roh lam nuraka. Nyan geupiya tanyoe. Padahai seb brat lagak teutuléh lam Alkitab. Ayat demi ayat teutuléh lam Alkitab nyoe seb brat luar biasa. Tanyoe mangat tamuphom, tateupeue peue nyang teutuléh lam Alkitab nyoe. Ha, maka jih, donya nyoe geupeujeuet, Alkitab geupeugah meulalui firman. Soe firman nyan? Yesus Kristus. Ha, nyan geupeugah lé Tuhan di lam kitab Injil Yohanes 1 ayat nyang ke-9. Teutapi ubena ureuëng lam donya nyoe hana ituri. Pakon hana ituri? Karena na ureuëng teungku-teungku atau pemuka-pemuka agama nyang som, sehingga ureuëng hana ituri soe Yesus nyan. Nah, teutapi nyoe kan zaman internet. Nyoe jeuet tameusom-som, jeuet tabaca kitab. Peue beutôi lagée teungku peugah? Peue beutôi lagée ureuëng peugah bahwa kitab nyoe ka palsu? Ha, beuh, nyoe beutadeungoe. Óh lheueh nyan geupeugah lom lam ayat nyang ka-11. Yesus trok keupada peumilék geuh, bahwa geutanyoe nyoe na kheueh milék Yesus. Jadi Yesus trok bak geutanyoe. Teutapi geutanyoe nyoe hana taturi Yesus, nyang geupeugah. An. Óh lheueh nyan lom ayat nyang ke-11, "Ia datang kepada milik kepunyaannya." Yesus trok nibak geutanyoe, kareuna tanyoe nyoe milék Yesus. Teutapi ureuëng-ureuëng nyang milék Yesus nyoe han teurimong. Pakon han teurimong? Lagée lôn peugah bunoe. Ada le that ureuëng peungeut. Teutapi ubena ureuëng nyang teurimong Yesus geubi kuasa supaya jeuet keu aneuëk-aneuëk Tuhan, na kheueh awaknyan nyang peucaya dalam nan Yesus. Ha, jadi, syedara lôn banmandum, nyoe keuh mantong pembacaan kitab Yohanes nyang lôn baca nibak malam nyoe, nibak kali nyoe, dari Yohanes 6 sampai keu Yohanes ayat ke-12. Kira jih, video nyoe jeuet keu beureukat keu geutanyoe banmandum. Ha, beuneuteurimong nyoe, kareuna nyoe na kheueh feureuman Tuhan. Ha, meunyoe tanyoe tameuiman keu Alkitab, maka tanyoe seulamat. Kon seulamat mantong di akhirat, teutapi di donya nyoe pih tanyoe seulamat. Pakon? Kareuna Tuhan Yesus nyoe na kheueh trang keu geutanyoe manusia. Trang dunia geupeugah droe. Nyan teutuléh lam kitab Injil. Ha, terima geunaséh. Shalom Aleichem B'Shem HaMashiach. Salam akik. Aku kabarkan Injil keselamatan. Bapa Yahweh B'Shem Adonai Yeshua HaMashiach, Ruach HaKodesh memberkati kita semua. Haleluya. Amin. Salam Murtaddin. Saya mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu yang selalu mendukung pelayanan Haba Gét, baik melalui doa, dana, motivasi, maupun support saudara semuanya, termasuk saudara semua yang mendukung program saya dalam bahasa Aceh. Terima geunaséh. Artinya terima geunaséh, terima kasih. Thank you. Syukran katsiran.